Karatina loro internasional feto kria oportunidade ida atau eksplora maneira fom uriamos barreira sira no acelera progresso bei igualdade de género. Tema global tinang riung rua rua nulu racing rua igualdade de género balorong abang nebe sustentabel hanesan reconhecimento ida ba kontribusan feto no labarik feto sira niang ia mundu tomak. Nebe mak didera sang bah para mudansa klimatika adaptasang mitigasang no responde ba risku desastre naturais atau hari futuro ida nebe sustentabel ba emhotu. Avanza igualdade de género e a contexto crise climática no redução do risco de desastre, a nessa de fio bot ida nebe mundo asoro e a tocum ruanulo resin ida. Feto sira hetang reconhecido as tebes a nessa ema nebe vulnerável e o impacto da mudança climática compara com mane sira. E tempo a nessa, feto no labarik feto sira mak líder nebe efetivo no forte liu no a nessa autor mudança niang ba ia mudança climática, adaptação, mitigação no responde ba risco de desastre naturais. Kalau kita kuliah kono bar disaster, ia parte tolu nih bema kita tengke hari. Primero mak pra disaster, preparação mitigação, disaster no depois de acontece disaster. Ita tu fosai informasau Direção Nasional Meteorologia e Geofísica, are lihusi modelos meteorológicos nih bema kiha. Mebe informasau serne bema kita hari lihusi modelos meteorológicos selato. Mebe ita se persija equipamentos balon bema kita tengke tau guni ya munisipio porohori bele observa kondisau tempo nih bema acontece munisipio nih ba. Ida ne saya ne sang challenge po tida ma iya Direção Rasik. Kode bele a prepara informasau nebe mak dia klutang no akurado klutang. Ami Hanesang, aktor prinsipal wahira akontesimento disaster rumah iha dia dili no mosia munisipio Sira. Hanesang, organisasau humanitario, ami iha preparasau mba iha emergensi tantang durante ne preparasau institusional saida mak sebetel halona, ami fo trenamento no kria ekipa responde disaster iha filial Sanolo Resintolo, kuase teritorio Tomak, no iha kada filial ami 25 pessoas. Nebe sira ne treinado hotona wahira akontese disaster ruma sira diretamente koordena keda so proteção civil iha nivel munisipio didak atu bele tu hodi atu aba situasaun refere. Alain di denemos ami iha pakote familia nebe preparado iha armajeng hototu iha amnya filial ya Sanolo Resintolo. Nebe sasaan serne prontona atu wahira akontese buat ruma ita bele distribui diretamente tuir resultado asesmentu nebe ekipa sira halona iha terima. Idera ema tipo o ini la fase. Tamba ema mai ho feri kakatuas, ema ho deficiencia, ho fe ho la barik sira, ho fe to nebe maka mai ho moras, hane san feto na ho orgulho. Ia proseso ne tamba hetan confianza si ema un oin. Ho mos koko atu facilita correndo no consulta. Haula impoi. Mai be sira mak hal decisão comunidade sira nebe maka mi hamut kene sira mak foi ideia jo insa tu lau he proseso ne tanto mos atu gere basa san sira nebe maka tu distribui então dene ideia su tu mai sira o insa mak sa sane bele gere sa sane resta hira sa sane bele fahe ho comunidade sira selo kala to sa sane resta to fahe fil fali ho maluk sira selo nebe la mai ve kosan centro dene então buat nebe positive tebes e proseso nebe makia buat nebe mak ami halo ho di fo apoio ba vítima sira. Primeiro, a minha fofata, a tua décima vítima, a Sira Nebemaka, lá com a Sira Nihalafati, e hoje a Sira Nebemaka, trauma, também assiste diretamente acontecimento inundação Nebemakiha. A minha fofata, a minha acumula em a Sira Nebemaka, acontece inundação. Também a minha reida, a necessidade urgente, Nebemaka, a precisa responder. Quando a minha acontece, a minha cloque, a tua décima, também a tua salva a minha vida, a é importante ter tebes. E a minha missão, creia na minha. Nebe maka ema hutu persis atau bela nak lo kita si memaluk sih dan nebe maka situasi yang difisil. Mendar feto pun saya ida mobilize aktividad kuda iwang hamutu ko komunidade sira liliu ho aling estudante sira iha postula klubar ho nune lihu si aktividad simple sira kne unsa ita bela kontribui atau preven itania erosau no atau halu itania ambiente mata kluta no sosedade ho tu bela moris iha planeta nebe seguru no bela hetang energia nebe dia kusi ambiente. Lihusi programa konjunto amutuk ba igualidade, UN Women, IOM, UNDP, no UNFPA kolabora ho governo lidera husi CI, no organizasaun sosiedade sivil ho suporta generoso husi koika, servisu amutuk atu reinforce implementasaun monitorizasaun no recurso adekuadu ba legislasaun, no politika sira nebe hatamba nesesidade sobreviventi sira iha kontekstu risku reducaun, no promosaun igualdade genero nebe luang liutang. Sem igualdade de gênero balorong ohing, futuro nebe sustentável no igual se la atinge.
bersuporta risiko redusang desastre, kontaktu unidade proteção civil no Centro Operação Desastre Nacional.